mi xeweta hinkwenu kwala mi ni vonaka mi ri kona. Loko a mi se tshama mi subscribe ni kombela ku mi tlilika kwala ka button yaleyo tshuka mi subscribe. Ni tshama ni kha ni swi vula ku subscription ka channel ya hina i mahala a mi nge dyeriwi airtime ya n'wina, a mi nge dyeriwi mali ya n'wina i mahala a mi nge dyeriwi data ya n'wina. Mo subscribe ntsena hi leswi hi lavaka swona ka n'wina. Then namuntlha na ka siku ra namuntlha ni ta va ni famba kahle la na the president of C_J_C Parktown Parktown C_J_C campus. Before ni ya mahlweni mhani rhandzi ngopfu ku tivisa ni lo khakha la so ni ta lava ku va ti tivisa hi voxe before hi ya mahlweni ku hi vona mani va tshama kwini va kha va endla yini ku exikolweni loko swi fambisa ku yini. Minjhani minjhani vayingiseri mina hi mina miehleketo wa Maswanganyi deputy president ya C_J_C 2021 ni endla business management a Parktown so hi va hi ri ka xiave xa ni le ka executive committee ya C_J_C na financial aid committee ya the entire C_J_C laha hi tirhisanaka na ti-administrator. Oh okay, ha swi twala kahle n'wina mi nga na nkingha ya xilungu mi ta hi khomela next time hi ta make sure ku loko kha u vulavula la hansi hi kha hi tsalatsala ku kota ku hi mi translate-ela but anyway ha mi amukela ka channel ya hina ya Moses Baloyi channel M_B_C T_V hi kombela ku loko mi tshama mi subscribe subscribe ku mi ta kota ku kuma information leyi va ka yi kha yi ta ka channel ya hina na ku channel ya hina yi kota ku kula kwala na kwalano se namuntlha no la ta hi vutisa swivutiso switsongonyana ni nge zi ni lehisa ngopfu hi timhaka ta data na swi tiva ku vanhu vo tala va complain hi ku ti-video ta n'hweti va ti lehe ngopfu data and all those stuff so ni ta ku komisa swinene. So ni la ta vutisa kahle kahle ku n'wina mi swi endlisa ku yini loko mi hlangana na ti-challenge ta ku fana na timhaka ta N_S_F_A_S na timhaka ta accommodation like kahle kahle mi ti overcome njhani ti-challenge to fana na letiya because a swi olovi ku va mi kha mi rhangela vanhu lava nga tala hi ngo ku va mi kha mi rhangela campus leyi nga na vanhu lava nga hlaya va ku hambanahambana va ti-temper ta ku hambanahambana na ti-attitude ta ku hambanahambana mi swi endlela njhani swilo leswiwani ku va n'wina mi kota ku swi endla ku swi va successful. Muhaxi hi va na problem too much ku fana na lembe leri hi hlangene hi kuma ku as C_J_C yi nga under administration swi vula ku ku na corruption leyi nga kona leyi nga ka C_J_C mi nga mi swi vonile ka mahungu loko president va nyika go ahead ku va na ti very special unit investigators lava kha va investigate timhaka ta C_J_C regarding N_S_F_A_S na swin'wana na swin'wana so C_J_C hi vuyona yi ve na corruption laha na ti-student na tona ti tlhela ti fika ti endla yini corruption laha ti nga fika ti endla yini ti-student muhaxi va fake ti-list of agreement laha ku nga kumeka ku more than C_J_C na close to ma 20 something thousand wa ti-student hi vuyona laha ku nga kumeka ku ri ku na ti-document so far leti vona va nga loko va endla vulavisisi va team ya administrator va kuma ku se ku na 8100 wa ti-document leti ti-student ti nga supply ku ti lava endla accommodation a va tshami kona ka accommodation i ti-fake documents ta tiyiniyini i ti-document leti ti nga ta wrong but hi zamini ku tshama hansi hi vulavula na management ku hi swi endlisa ku yini laha ku nga ta na landlord ya yi one yi nga pfula case yi ku yi lava ku khomisa ti-student ta le Alexander Park campus laha yi ku ve ri va tshama a Riverlea va dyondza Alexander hi ku a ni va tivi hi ku mina ka campus ya mina I only have four student lavo tala a ni na vona so na sweswiwani mi nga mi swi vonini a hi ri na shutdown ya Friday laha hi nga pfuleliwa na court order ku ri ha ha pfumeleriwangi ku hi strike but hi lwisana na yona mhaka leyi ya N_S_F_A_S na ti-accommodation na tiyini yini mara vukungundzwani byi le ka xikolo na le ka vana va xikolo hi yo problem leyi hi nga na yona sweswiwani. Oh okay so sweswiwani so far mi n'wina mi nga swi kota njhani ku va mi handle ti-situation ya ku ya corruption and all those things ya ku timhaka ta ti-landlord ku va na ti-list of agreement leti nga tekiwa ti-landlord ti nga ri aware or ti-copy leti nga endliwa mi ya ku swi endleni njhani ka nkarhi lowu taka because semester ya sungula by June I'm sure or July so mi ya kota ku swi mi ya swi herisa njhani kumbexana hi yihi point leyi mi nga na yona ya ku kota ku swi herisa corruption leyi nga ku endlekeni ka a Central Johannesburg College. Yaleyo ni ringete ku yi raise mina ka the loko hi va na meeting na administrator loko ri ku avoid-a timhaka leto tala letiwani a fanele hi kuma accommodation ya yi one leyi nga accredit-iwa hi N_S_F_A_S ku ri loko ku huma list of agreement. For example, ku na Joburg Hotel na Park Station Hotel, swi rhaniwa hi munhu wa yi one. If ku huma ti-list ta tindhawu teto ta yi two, which means hi kha hi swi tiva ku ri okay, hala na hala ku na ti-student tingani. Corruption na swo xavaxava ti-list swi nge he vi kona, leswo fake ti-list swi nge he vi kona, hikuva va ta kha va swi tiva okay, mali loko yi suka ka NSFAS yi ya ka lavaya, loko yi hlweleta kha yi suka exikolweni yi ya ka lavaya. So hi leswi hi nga swi raise, ivi administrator a hlamula ku ri problem a yi na hina, because mina a ni hlayelela generation leyi nga ku teni endzhaku ka mina, because mina ni ta huma CJC, mara ku na vanhu lava nga ta suka hi le Limpopo, kuma ku a nga na maxaka Joburg, but hi mhaka leswi hi swi vonaka u ta fika a struggle. Va ku problem a yi na yini, yi ve na vanhu lava va nghena CJC ku sungula. Ku na ti-flats leti a ti tirhisana na CJC, laha ku na transport and everything. Xiphiqo xi fike xi va lahawani, vahisa lavaya va strike-ini ka Department of Education, va ku va lava mali xikhwameni. So sweswiwani hina hi kha hi tlhelela ku hi ri a ku tlheleliwi ka process leya khale, ku va na transport, bazi ra xikolo, accommodation ya yi one, ti-CJC hinkwato. Va ku ta va process, swi nga endleka hina hi swi endla swi succeed, but lava taku hi le ndzhaku ka hina na vona va ku no man, leyiwa ya hemba, why hi nga lavi mali futhi eswikhwameni? Swi vula ku hi ta kha hi tlanga ti-games na Department of Education. Ya, mi swi veka kahle, mi swi veka kahle swinene. So sweswiwani n'wina na vatirhi vakulobye va n'wina lava mi nga ku tirheni swin'we ka SRC swona, ka SRC sweswiwani mi vulavule njhani? Like hi yihi leyi plan leyi mi nga na yona ku kota ku pfuna student beside swa xikolo na everything? N'wina plan leyi mi nga na yona ya ku take forward ku tidyondzo ti kota ku ya mahlweni, hi swi tiva nga swa tidyondzo nga ku ti yimile. Pulani leyi nga kona, hi ve hi va na meeting na un'wana wa MP wa le a ri former president ya Wits, Nompumelelo, and then la hi nga kombela ku ri va nga hi pfuna na hi program ya ku raise mali, because na yena u vulini ku NSFAS i problem. Loko a nga hi pfuna hi timhaka ta ku raise mali leyi hi swi tivaka, okay, loko ho kuma ti-sponsors leti nga ta kota ku hi sponsor maybe 4 million, ku fana na swi Wits yi nga swi endla loko hi va pfuna ku strike. Ntiyiso hi ta vula a va hi xerhelangi, mara loko va strike va hi rhangela va raise 4 million. Loko na hina hi nga swi kota, if Wits yi kote ku raise va 4 million, loko na hina ho kota ku raise that kind of amount, hi ta va kha hi swi tiva ku okay, sweswi ti-student leti nga ka accommodation hi kota ku ti hlayela ku hi tingani, ti kota ku hakeleriwa rent ku ti nga evictiwi, ku sweswi va evictiwa. And NSFAS ya hlwela ku hakela loko it comes to TVET college, and NSFAS yi na problem because when you are a university student or you are a college student, we are all student. A bread is a bread, a swona ni nge vuli ku lexi xa white, lexi xa brown, xinkwa i xinkwa, so a hi treat ku fana. Oh, okay. So leswi vulaka ku ni twe meeting ta timhaka ta ku Wits yi kuma mali yo karhi leyi nga leyi ku yeke ka protest ya kona a yi katsa na ti-college, mali leyi nga include ti-college. Mina vutisa ku n'wina mi titwa njhani like hi this thing ya Wits ku va yi kume mali yo karhi yi nga ha kotanga ku va yi vuya n'we yi mi xerhela? A mina ni ve ni va byela lava va ti-student commander na va manimani loko ri nkarhi lowu taka hi nga pfumeliwi ku photisiwa, because they know ku ri CJC loko ku ya strike, CJC ya strike. They needed CJC ku strike xa vona xi va na matimba, and then we were there. Even myself, vo tala va nga va ni vonini mahungwini, I was there. So the problem leyi nga fika yi va kona i ku loko se va kuma mali liya va nga raiseliwa ya 4 million, a va swi kotangi ku ri va ku why hi nga teki a hi n'we lava yo tala, hambi va ku yo 1 million, va ku a hi nyikeni CJC, because yi ve na hina emasungulweni ku ya fika loko se hi ta kuma mali leyiwani, na hina a hi va xerheleni. So but what I understand, ku na next time va ta va na ti-problem. Loko va face ti-problem va ta lava ku strike, vanhu vo sungula ku va foyinela ku ta ku ri hina. Okay, hayi, swi twala kahle. So swo fana so far swa ni sure ku video leyiwani yi nga fikelela ka student leswi va ku a swi za swi fikelela ka timhaka ta le tertiary, a hi ngo let's take i ma grade 12 kumbe ma matric, lava ngo lembe leri taka na hina hi hleketa ku khitikanya ku exilungwini hi ya dyondza xikolo. So na ku n'wina mi nga va advise yini tanihi phesapesa leyi nga ku endleke ka timhaka ta accommodation na transport, hi ndlela ya ku van'wani mi kuma ku a va na maxaka la Joni, va kha va ta ro sungula va kha va ta xikolweni? So mi nga va advise yini kumbe ku va tsundzuxa yini ku loko va kota xikolweni va nga swi endla njhani hi timhaka ta ti-application ku va kota ku va safe loko va kota va fika? Ti-application sweswi ti pfuleni online. Lava lavaka link va nga tihlanganisa na mina ka 078 627 226. So when it comes to accommodation, kambe nambara swi endla va nga yi twanga. 078 62 62 17 17 226. 226. Loko swi ta ka timhaka ta accommodation. Ti-student to tala na ti-advise no ku ri it is best ku u ta u ta tshama mukhukhwini ku fana na mina ni tshama mukhukhwini a hi nandzu wolowo. Emukhukhwini rent is 300 than u ya tshama fuletsini u hakelaka 2.5 and govt ku NSFAS yi na problem. Na sweswi u nga sungula u khe u vulavula na vatswari va wena ku for example ni ya a CJC then u ya dyondza Ellis Park hinkwato ti le dorobeni ti-campus ta hina ko va Crown Mining a laha a Diepkloof e so wa kota ku vulavula na vona ku okay sweswi ni ya dorobeni se rent a Joni is 300 which means loko u lava ku hakela rent ya wena ya lembe is 3000 or 3.6 so u nga ti vekela mali yeleyo u fika u vulavula na master ku exi NSFAS nkarhi wun'wani ya disappoint mara ni lava ku hakela for lembe hinkwaro rent ku hi nga hluphani va twisisa vanhu so advice leyi nga mina ku loko u lava ku ta a xilungwini tana maybe kumbe u ta tshama fuletseni u va u ti vekele xa n'wanchumu ku u kota ku ti hakelela rent hi wexe because NSFAS eyi i problem-e hi ku sweswi ku le ku fukuziweni too much a na ku ze ni hembela vanhu ku le ku fukuziweni too much tidokhumente hinkwato ti le ku pfuniweni ku le ku foyineliweni ka vanhu swi nga endleka n'wina mahaxi mi tsarise mi ku hi mina masitandi wa n'wina mi kuma ku ni buti wa n'wina va fona va ku wa n'wi tiva Moses ni ku e Moses na n'wi tiva ni tshama na yena la kaya a Protea South se ma vona swi ya langutiseka njhani exikolweni hi yona problem se vanhu a va ti va ti lunghiselini va ri right. Okay, hayi swi tikomba ku interview leyiwani hi ya tlhela hi vuya kambe ka part two leyiwani hi ta endla ku i part one then hi ta kota ku van'wana na van'wana ni twa vanhu va complain hi data va ku video ya n'wina yi va yi lehe ngopfu ha swi lava ku yingisela. Ni nga ta mi byela xi nga ta mi byela xona ku tshamani ka channel ya hina hi ta mi tisela mahungu lamanene hi ta mi tisela timhaka ta tidyondzo hi ta mi tisela timhaka leti endlekaka le tikweni misava hinkwayo. Tshamani na hina mi nga rivali ku timbala ti-mask loko mi ri ka public na ku sanitizer. Hi khensile swinene na hina hi khensile Mr Maswanganyi hi khensile swinene. Ende xin'wani va fanele va xi tiva C_J_C yi offer business management yi offer financial management marketing na H_R and then a hi le Parktown yi na ti-campus ta eight a Troyville va endla I_T N_C_V loko u ri na matric u nge yi u ya endla va lava munhu wa ku pfumala matric and then ku va na Alexander yi endla fashion designer yi endla engineering na engineering ya N_C_V na NATED a Crown Mine ku specialize-iwa hi music, sound engineering, acting na art. Ellis Park na yona yi na N_C_V engineering na NATED engineering ku va na Troyville na yona yi Troyville ni hlayini ya I_T ku va na Riverlea na tourism ivi ku va na yini leyin'wani ku na Langlaagte na yona yi na i ve ri yini leyiwani ya I_T se yi combine na Troyville na I_T va divide hi le xikarhi i ti-campus ta yi eight ku loko u suka kaya vanhu vo tala va na xiphiqo muhaxi va ku va lava Ellis Park ya engineering va ta a Parktown u fanekele ku susa Parktown hi ku yisa Ellis Park so ti hambanile ti-campus main campus yes a central i Parktown but yi na ti-branch ta yi seven. Okay, hayi mi ni kombela ku mi nga rivali ku subscribe kwalano mi tlika button ya leyo tshuka mi subscribe loko video leyi mi tsakisile mi like loko yi mi borheni mi dislike i kona hi khensile.